Аңардас бир неделегер Дьону тахачылар сүүс бэһин кэһин оңорбуттара билинне такси диэн тэрээһине Республика бары суолга иске куттал соох болтун инспектордара тагыстылар. Автобус сопардарыттан таксисттартан бастатан туран көңүл документтерин массына туругун аян кемигер куттал соох болтун хатчыйыны көрдүлөр. Бу тэрээһин сыйла соруга диэн Дьону таһар сопардар документтарын бастатан туран бэрэбиэркэлэрге диэн тоҕо диэн сопар инник улустар ыккардынан таһар сопардар сылтьан утуйбахха үчүдекани махайныларгар элбэх быһылаан болар ол ихигер кеһие өлүлээх уна элбэх кеһие эчиилээх. Бэрэбиэркэ кемигер хана доучокко турбаккаре таксилы сылдьаачылар тутулуннулар ол курдук мирней коратыгар хаңалас амма горнай уус майолустаргар ордук көңүлө суох сылдьаллара билинне. Онтон ордук элбэхтик көрсүллер кеһии пассажир кутоло суох болутун каччыйыга. Ол эбетер боллагана оҕону жен иһэн оҕону анал курдарынан эбетер анал оҕо кирэһилетер олордубатах түгеннере диэн бар болар. Онна маршрутнай автобустар холобура бу кеники кемге иккинделен райт түгел хабааннаах остановкаттан турумутун түгенигер оҕо эмискечи сүүрен тахсан халтырыян автобус анныгар бар боло түспүтү түгене эмие бар. Сорох сопардар бэрэбиэркэ кемигер үлер жымын тутуспатах боланары стыраптаннылар. Хол курдук сынняммакка эрденер кеми таханан урулголор буттар. Бу билинги кемге олу сытытык турар кыхалга таксисттар түргенник тиэйэ окса сатаан түүннөрү күннөрү утуйбакка янныларыттан үгүс саахалтахсар холобур бу күһүн эймекөнтен келен испит сопар суолтан ууга түһэн агыс сааста хого тыына быстыбыта. Маны теңе 9 доханастаах сирей административный питнес катардылына кинилер сопардарын рейска тахсыктарын хиннине анал технической онна медицинской кетен көрүүнү оңорбото онтон сорохтор олохда сопар браба суох кихине урулголор дууттар буруйдаахтарга сүүстө тыһынча ыстырап урулунна. Дьону жалагай сыһаннаахтык тиэйэ көрдөрүүтэ хайаме тупсоор диэри хонтуроуллуур күстаахтык барыга диэн туханнаах министерстветер. Онон маннык хабааннаах Рейдэлэр кас неделя ыытыллыктара. Мария Дмитриева, Максим Бурцев, Вести.